lo tamae ua whaawhetai. Ua sililo alo whamai. Ua whaiaia umata mawhai. Ta mawhai ta whaamanu. Wai manu wai nei ua. Whaawhetai. Ua whaamanu. Ua whai mauso Yesu. E ola iau e whaababau. Ta whaamanu ai manu ai nei. Se fina ngalo e au ai. Ua whai ai a umata mawhai. Ele o a uana o oe na o oe. Ta whaamanu ai manu ai nei ua. Whaawhetai ua. Whaamanu ua whai mauso Yesu. E ola iau e whaavavau. Ta whaamanu ai manu ai nei. Le nei tā le toi fefe ai. Ai na walo whai a te oe. Mavala au e lo uta mai. Ta whaamanu ai manu ai nei ua. Whaawhetai. Ua whaamanu. Ua whai mauso Yesu. E ola iau e whaababau. Whaababau ta whaamanu. Wai manu ai nei. Tailu mātou ta mātou maua le meiwa enga ole. Afi lau alofa malau wanga le lei lau tau singa. Māta ngō fie mea umalele ie ina o mātou aia ta ato le nei fo'i. Aso o whaiwina i au whaamanu ianga whaftai le au la vea e ma le au whaalolo le au whasoa o lau fio i lunga o lau whanau. Tau mai fo'i na iesai fi au mga luenga o awa ongo nis fo'i e le tau mai. Hallelujah lunga fo'i o ala tele vave o lo o mwhengaso loa ia i o utangata. Mala au ia i au whaamanu ianga whaamanu ia le ie fuafangore ne ia fiafi. Mato ua maile nei tu aso mato whasoa le li ia lau ua fionga. To e whaire li ia ma whaamanatu ia te i mato lau upu. Ina ia iai pe ia te i mato le li ia le ana i teimi uma. Ia sanga vi ia lau sua. Fo ili vi inga ia te oe whaamangalo mai lau au ono rata ngata. Sala ono Yesu. Amen. Ia whatalo whatu tātou ainga ili nei a fiafi sua whamanu malo ia sugeriso lo tātou li imalu tātou whaola. Ia whatalo whai upenga ta wha ilangi le ainga o le whaatuatua. Ia le anga le lei o whiafo i se meo ngā lue nei se uso ma se tua whawhini. Hallelujah whiafo i se meo whasoa ne ai le whale walesi ma le whale walesi e manatua le tātou ngā luenga. Talo ia le manuia o le atua ia te outou la outou whaso. Ia ulu matafo lau i whaamanuianga le atua. Ma ia i atu mea uma ile vi inga o le atua le tama. Le atua le alo le atua le nganga. Pa ia vi le atua le ia fiafi.
ole fasoa nei a fiafi lau polo kalame. Haleluia. Taulanga fiafi. Ia, ole upu le atua tātou fasoa i ele ungo. Ile te utua nome losu mo le valu ole fe au maasani o le whaalongolongo i lea taimi ma lea taimi ia o toi au maili nei tu aso. Ia tātou tu e whaalongo i ai ma a pe foi o le whaamanatu mai ia te i tātou. Ia ne i te i ua ngalu a ela u savalinga ia pe ngalo ia te oe. Hallelujah. Ia o manuia o le atua. Praise God. O le manuia ma le malaia o le ana i le upua le atua. O le malaia ma le manuia. Hallelujah. Ola o ia i le upua le atua. Ina ua tātou whaatino ina ma le loto wha mawalalo. Tātou whaatino ina. Hallelujah. Ma lo tātou vava ai i ai. Tātou te ola ma soifua ai. Ia le loso ma le valo tusia te uti le nome. A faifo ia te matua whaalongo i le si ufofonga o Yehova lo watua. O luna winga o le whaupunga matua whaalongo i le si ufonga o Yehova whaalongo pea, whaalongo pea, whaalongo pea. Matua whaalongo. Hallelujah. Awane i feila o e whaalongo longo. Awane i e whapeani whaalongo so o i lea upuso, whaalongo so o i lea whaamalos. Ai whaalongo o le meale le saulunga. O le manuia o e ana, ma le malaia o e le ana. Ana i le upua le atua, manuia. Le ana, whaatala le. Mena o le fau vale i le atua, malana fionga mamana. Leanga o Yesu Keriso o le upu le ale atua, le ana le utino tangata tula i mailo tātou wali i malo tātou whaolo. O le upu le ale atua na awina mai. Wina mai na ia o ina i tātou. Le o whaatu la i mai e le atua pe na whapea mai. Ua liu tino tangata le upua le atua. Hallelujah. Sai ai le amatanga. A fai foi e te matua whaalongo i le si ufongo i ovalo atua. Matau e te le whaalongo lo e malos. Hallelujah. Ale mana onga ia whaalongo ma matua whaalongo. Hallelujah. Praise awane i tu lafua ia, awane i o tu lafua ia, awane i o tābao ia, awane i o tā tūtū mamau. Male a fionga whetalai mai a lea tū. Ni ile il nei a fiafi. Praise God. E ana e whaia na polo inga umalama o te whaia tuai i a te oi le aso nei. Ona whaasili ina lea o oe i ovalo watua inu umalava o le lalolang. Smaka, yanvea. A whaiete ana i le upo le atua sos whaasili ina o i ova inu uma o le lalolang. Te le upu le ata vita e whape mai wa teu i uloto la ua fionga ina ne i o uanga sala i ate oe. O lou tau aveina ma tā aveina le upua le atua. Awane i ai, hallelujah, se whaale tonu i lea taimi, ma le teme i ana i futia. I ai nei whekata ata whapeta maa, whamangalo mai a ua misi atu lo u. Angalele i atu tangata lea. Ta maa whamangalo maua maa losi la utala na whai atu i lo uso lea. Ta maa, wa upe pelo atu leisi i e tonga a o lei i e tonga i. I oe. Whape na i a mea o tātou se. Le whape mai tuspaia. E aona e oti i aso whaiso. Whai mai paulo i a koronito. Ai se a ua mātou tau ai ma manu fe aio. I Efeso. Wa oti i aso whaiso. O le tauti nonga lea paulo i taimi uma. Oa u le tangata anga sala. Oa u le tangata anga sala. Hallelujah. Le whakama Yesu a e fia muri mai a te au. A molo sa taulo ma e muri mai a te au. I aso o whaiso. Ale wingo ia me. E au ona fasio tia le tangata tu ai i taimi uma. Ta te whapea ai le taimi ma leitu aso ta maa oa u le tangata anga sala.
Pone ale le o lau unga po le sawa o lau fa malos. E al te mitate fai el tala o listangata. E te mitate mui ai ala e sila fia ele atua ilo mai tangata. E se fia fa fonga mai o le atua pa fa tama. Malie wa selo wata li fa mole o a ule tangata anga sala. Wa o fa ia fua tala o le la tangata. Ni ele ali. O lau fo ile me fa ile atai mi male atai male va pe te sao. Ele fa pe sao sa uami. Ai o te tau ma fai ile mea na maua ia ue ke riso. O atai mi uma o te fa pe ane male loto o fa mauralo o a ule tangata anga sala. Tau tino ile ngutu lewa mai poglo. Leo fai mai ele au po inga mose. Hallelujah. O te e o se maa ngai o le whaupunga. Ona sili ina leo oe e Yehova loua tua inu uma lava o le lalolangi. Fea le mea e te alu i le lalolangi le ke lope pe te alu i New Zealand, alu i Australia, alu i Amerika, alu i Hawaii. Po fea le mea pe te nofo fa e Samoa. E sili a oe atu nu ui mea i nu uma o le lalolangi. Ai se alanga o le nu pa ia. O le nu e fio ai le atua e whaamanuia le atua i lo loto i le peke le alu se mea pe malanga ka kua sura mu ia. Wa o kui Auskari, wa o kui fea, wa o kui fea. Ele ai a se ta ua pe a fai tātou te le tau sia polo inga. O le winga o le polo inga le whamai. Aleluia e ana. A fai e te matua whaalongo le si ufonga o Yehova lo watua. E ana e fai ana polo inga mea uma ua whetala i mai eile nganga pa ia te tātou. Tau le ara te milione no ure le kisia nganga pa ia saia. A fai e sopota pe waso ona fai le o langa o tangata. Hallelujah, i le whea ngainga tuai le teimina tai mai e mose le tūlafono. E tatau. E tatau le angai le aise a nganga pa ia. Ele i au maia le nganga pa ia. Ele i tōina mai le nganga pa ia aina fai. Hallelujah, lea ai ma mea umana ngai me le wharaunga Israel ma whaata ita inga. Ma tilo pea, ma sila pea le atua iala SS. Le wha pea mai auto whalongo i le si ufongo i Yehova lo atua. Aua e te wha ma a i lo loto. Tato whalongo no pe le si ufongo o le li whetalai mai. I le wha pea ona polo ingo niso tato tau singo polo ingo mai o le whai mai eli si awa ingo mai. Io te whalongo na io le wha mai tau si polo ingo. E mo fai ana e whamatala mai polo inga. A o polo inga ufa mai Yesu e lua a polo inga. Ia e alo fatu i le atua i lo loto atoa. Manatu atoa maloa nganga atoa. Malona lua. Ia e alo fatu i le lua te tua o ia pei o oe lava i ate oe. Mana ia a. Esele a noa. Esele. Lota ma ona ai. Ina wata whaia mata whaata unu uina lo ta anga le lei atu i so se tasi o fia maua mai se fiso soan. Ni ia le ni fui tau ia ua te lea ina tātou wawa ai. Hallelujah. Ile upua le atua ma tātou whalongo longo ia. E aono tātou ana whamai e whaasili ina o i le larolang. O a mea te tele, o a o loama, o a penina, o a mea telefone. A fai e te whaalongo i le upua le atua, te nofo i lo ufale. Ai sili oi mea umalai le lalolangi, ai se alanga e te mingao, e te ava, e te whaalongo i le upua le atua. Ai a fai lai te to anga i la unga ena na e tua o somal pala uwale. Nana tua e telefoni vai o la kululu le luatu le ne che va vai la woso ya io wa faina le no fuanga le dwelling place of our Father in heaven
ia i o tatou wola nga fa mau lunga e lo avesia ale sa uma nei a laulaunga sa pesel o laulotu fai a tatou lotu mo tatou whaalongolongo i lei uma mea tatou te whai ina ia anga le lei mai ta mama ia whapea o na whai a ta mama sili lau soifua malawola fai uwelua e maua foi e oe o nei mea uma e manu iai e o lama ia te oe pe a whai e te whaalongo i le siufufonga o Yehova lo watua wai le e tao mai ia. Ko e whaafonga mai. E maua foi oe nei mea uma e manuia ai. O manuia. pe a whai e te whaalongo i le siufufonga o Yehova le atua. Nai nofo nofo e ia lea. Na o oe a siou a inga. O lau mea tau mafa lea. O lau mea le lei lea. O lau whaalongolongo i le upua le atua. Ma e whaalongolongo ma le loto maula. Wai te ele taimi woso ma i le loto fefete ma le loto whaamaualunga. Ioi. Tau mu whaita ngata e pala mai oe. Ioi. Ioi nisi fo ia walo lai ui mai e le atua. Mai te le nofo ia le atua ma oe. Oe whaalongo e whaasisili ina oe lono pingala te lo nofo ma le atua. Ti ngana mangongi mai falai ma moi o kuka e mangongi mai e istangata. Ai e se ale manongi ati o si au misiluki malo whaalongolongo i le upua le atua. Na o si au whaipula whaatau mai ore ia whamatio. Mai e nofo i ale le si tai whai le na lua au whai. Ai le te whaalongolongo i le upua le atua ma e whaitau. Ma e whaaftai atu i le atua, whaaftai tamai la upu. Pifo le nei afiafi. O le loto whaaftai i le upua le atua, ona o le upu lea e whaamasino ai oe, whaamasino ai au. Uai whaito toa leli. Uai whaito toa leli. Wa tatou wa ai, wa tatia le lalolangi ile. Hallelujah, ele taimi ale atua. Le taimi ale atua, wa tatou iai nei, uai whaito toa leli. Watu topu mea uma. Feo iai, lai le upu ale atua. Lai to tonu o le upu ale atua e whaatonu mai ma whaailoa mai a te i tātou. Tātou ele se. Kako ke le se. Ioi, alan tātou se ona ua. Io wa ele lava tā pena fo i le ono sa i wa mana o fo e wha. Hallelujah, e whaatau se. E whai se taua. Ia mai mana o foi fa pe ai o ke valea se fai o ma vale ta alo fa polo ki eles kanga ka ia oe tongi lunga si ma drop kika ku fia o ato inga me tele o mole ia tele o mole ai ala ai le stay be tofo esa o ile tu e tofo tato be ana o abatua ia te oe le Piano over to ya te ole fataita inga ne efa pe ala le ngole tale sa ule tu tof. Piano over to ya te ole teimina la tu i satani fa mai ala ila na tamo ia yop. Na tatala ia ile tu tatala o ile tu ile nganga le anga lo ke fiula alu lo ke ia alu lo ke Mikael lale. Alu ya tia Maria lale e fa la saka ale fala vel lim se i lunga makaku ai se i pofu la lanka la fa ya hika tongi le popo aria Frida la le nawa po le ase me ke fa yo aria leone mataseni la le yo Benieli Shalom Joshua tele la fakalao Rebecca Yohane o mea umana tofo le alo no kari ai sia wa umana ta pena oile to the power and authority is in your heart, it's in you. Hallelujah. Wa emalosi hallelujah ai leo oe ele au angelu si o mia oile mana le toto e ufi oile mana fefe le nganga le anga sa no wa mai ona te pulu le toto ele nuana le ofure a le tilo satani le tilo mai o le koko a ko ale mele e o foto el vai au
Ali tia tia. Di ali. Praise God. E te manu malo. E ta vita te uloto la ua fionga ne yo wanga sala. Ioi. Mana ia tatia tia ole upole atua i lo uloto fia i le ali. Oli le ali. Ina ia i whaamanu yung ka se manu i homai. E maua fo i oe nei mea uma e manu iai. E o lama i ati oe pe a whai e te whalongo i le si ufafonga o i o walo atua. E le whapela o se leo e pe o le leo sa whalongo. Iai mose. Mose. Au e te whape e whape fiu. Fiu. Ai le ai. O le anganga pa ia. O e whaalongo ina i lau tangata lilo i to tonu. O lo whapea mai. I lea taimi, ma lea i tu aso. I lea li. Fai pule tonu. E manuia oile a ai. I le ufasolo mai me te manuia ai. Ona wa e tu i lunga. Ia o faifo i sau savalinga i se me o mana o i lo loto. Fai upu tolu e manuia oile a ai. E manuia oile fanua. Lau saufa inga le saufa inga matai. Lau saufa inga le saufa inga le ekalesia. Lau fainga mi inga na o manuia e te tilo ia. E te le te tilo se vevesi malea a e manuia no loto. E manuia oe. You are full of blessing. Hallelujah. When you hear the voice of our Father in heaven. Emanuia oile fanua. Praise God. Emanuia oile ai emanuia oile fanua. Na, fai puna e tonu. E o oilo fanua na te no fuai. Ile na tasini za se manuia ufai ilo ufale. Pe fa pe wa emanuia. Hallelujah. Ono la tu wai malau ta vale. Na aya. E ese ale oli pa ia ole atua i to tonu ia te oe. E te whaalongo ina o ka ta i tele le mea na o watu wale ta i tele la usava linga. O ka sa o fia fai fale. Ai se iwa ai wa uma fo ilo mana o le fale. Whatever no for the fale. Ia whatever. Ai ia me wak. Ia la tuale atua e. E fe so ani ia te oe asio po e manga e bakungi ipu. Wa bako ia la wa ia fo i me ai ta e lo la se mea a oka. Po le ale ta e ai ate oi le to a fima le langa o te iate oi te imi uma. Fasili sili ina oi no uma. Po a mea o le tau tala fo ile nu e tau tala o tangata. Te fasili sili ina oi tangata uma. Pe a fai te matua fa longo ili ali. E mo i o tangata uma. Hallelujah. E fai le lato tau idinga. E fai le lato tau sinionga. E fai. Hallelujah. Lato tau fetulinga i le langi. Ai ese tangata uma. E moi fo ia no fuato. Ole fai fia. Wai makua i mamawa. I singile ngofu akua fiu. Mane ngofu mai e lesikanga ka. Whamanu ianga le atua. E ese le whainga oi. Ese fo i le afuanga e le atua o whamanu ianga. E tafe mai lo wolanga. E tafe atu. E tafe ane. Esa avai tafe. Wa uman tu ul fato angai e tena. Ole atao oe, ole atao ole fato angai e tena. Aile i tu uai mo mia ele atua, hallelujah, tauna iei whaamanu yanga le fato angai, tauna inu le fato angai le mamalu. Ma le sili ese o le atua i le ataimi, ma le ataimi. Lale. Lale ufa atafe mai le vai. Sauso wapi ole si mga vai. Hallelujah. Sausa wa oso le si mga vai. Sausa usa oso le si mga vai. Umane e fa mga vai. Pisona, kaiona, eufirate mahiketeru. Amene. Ile anga ima yo keriso ole ata ole fato anga i etena. Hallelujah. Ole ata ole fato anga oya keriso. Ole mana onga leo Yesu ia fa susu fai mai lo leo tusia Isaia e pei o wanga
e pe o le pauane haleluia le kiona ilunga le fonga ele susul fonga ele haleluia fa susuina le fua o luluina tupu mai ai mafua mai o fua e tau au ina alu le upu le atua e manuia le mea nga i le upu le atua ele fo i fua mai ai fai le mea i fina ngalo i le atua 5 tusia Isaia ai pe fai puna es fursu tasi ia ese le mana ia ni ia le praise God ele mativa e fa o aina oe ese fo il fa ngai e manuia oe ese manga ia le menga fa silina oe hallelujah e Yehova inu umalama o le lalolangi mata le tala no inu o le lalolangi le o tala no ngai continente le tala no i tangata tangata uri tangata papa e tangata tele le tangata manuia ai ese fo ile fainga o le manuia e manava tu ele atua ia te oe manuia le fanua manuia le ai so va forma foi bule todo e manuia oile ai e manuia oile fanua haleluia le lau ele ma me uma te ai ele ai se mea e te mativa ai ele se me te oi ai haleluia praise God ai sia e tu olo loto tu to ai fa manuia ngale tu tafe mai vai e fa o e tena tane tafe mai e fasu suina oe mau o le fato anga le atu le ata o matayo Mareko Luka Mayoane ese ale ngaruenga le to fale o vai tafe la tafe maya ina what a feel mai keriso lu afe mo na tupu tausanga o mavai e o mai ile afiafi de ile tafe ale vitate fa malosi ai ona tafenga la tafe mai ale upu ale to ole vai tafe o matayo tafe mai le vai tafe o Mareko tafe mai le vai tafe e fasu su lava lo loto a walo ma futa atu ya ke riso le ali o le ola e ala ile taita inga le nganga pa ia oka hallelujah te fia e te oli fai pu fa so le manuia le ai manuia le fanua o wala tu inga uta al matu fanua inga uta ananafi oka fa manuia nga le tu afo e nga wala o fa nga usa sasa pe ma o wala kunga i uru sa to ua makua fua ua makua fa manuia le atua hallelujah fua mai le ale ngore momolenga oi ka fede ko ka ko wala se momolenga lo ko langa wo fu wa tele le ulu po le ulu le si ulu na le o atua fua wa ngauele ele matangi lu ma le fua ya matua ala ia nai ulu yo wala tu si ainga na ainga fofo ina wa fanua fo inga uta inu foi atu ma tu tal no ma tamiti wa tu savali mal tu malo talo fa lo ese me ya eva ko bal aula ige na sa uye al baba ai ulu o ta amu o fai ese va ai la mana e tu wa ai halo wele o ka ko fa ala Paula umar ya faisa umar ya faalu lo waf ila umar ya ata la tu ila tava ai ne tau su e ni fatau o le aka la ka ke alo foi ka ngaka i yo foi ka o me mata e foi tato me o me pala langi wa tafe mai no i fafo ya tato sa abe ai le alo fa tato le tato i lo wa lek le alo fa tato wa ai wale ai se mafo fo se tangata fa pe o a wa mafo o se le fa nga kinga ingal fa ngol ko ko ngol a kinga ora tu lo fisto ina sta malo na fa talo uso ia vai me sto ia mal i se mete ve dai sa ma ke bla bla ki so wa hoi tau te ti e mai fa yesu a tu se me ale fa ele
le vai o lo wata le mole lau polo la sa ya o la fa ma vai o ta vai o le uso foi le fuo ulu i o makua mai maule ko ulu ila lo le pala le na la foi na to ia o mai mana e foi fa to afa to sto ainga ta amuia fa ia io o le ulu ia la tate fa ia e tate lo fa tangu mateu teu el tato ile la e o lo fa ai mateu le o e halu se me fa pe e te lo fo ia lu mateu le fanua o le ainga e teu se me wala e te lo la o tu mai ia te o lo so fa pe ia so un ko le ko ule toli le ulu toli ya o fele ulu i so manga i o ngai ulu sol o ulu ala tate alua ia tam fa ia to o la mai nei ulu i ale praise God o kalota ori o kalota fia ni ale ta lato ta o soi lata ta valeo ta anu ta baba ai tu le fua na i fa ima ele ni si a fole o pole tu e manu ia le fanua a o le fanua o le atua e fa manu ia ngo me uma ina ia manu ia e manu ia foi me to tonu o fanua ai o fangua la o fangua e mabai ele o fanua le o fanua auro le angota o le auro le atua so fa tu la watali ya man ita foi na le se toli me stato le selmang ale toli ele i mau eta mai tile itu ainga le tala fo ia to ina lo le ulu tau mamao po e te alu lo mai me la mamao ai tu ulu e tafta for wa o le te me mai mano nga fa o so fai mele ulu no mato o tau le ai fo i tu lo o tau le tang fia fo ia tangata ia e ai ia nai me ia o pi o masani le oi ai ia falawa ia galaisa ia monia tato fa auto to fo i me ai nei vai tau te le me ai wanga i mai fa ma ia te tato ele ai se me o toe ni ele li a manuia o le atua le tato te va ia te oe le fanua o le atua manuia le ai o oe o le ai o fa wina le atua e ta o mai fa apea e manuia le fanua hallelujah praise God a lo tau tala a ina manuia oi e manuia uma me la te amen ai a fai te va ia to le fa le tonu e ele o tu langa le leifo i le tu langa o lau tilo i le ai manu o oe o le ai o le atua o oe o le fanua o le atua praise God pe ano tu inatu e tena tafe mai vai tafe e tafe mai vai tafe to tonu ia te tato le fa mai tu sia Ioane lonza upo e fitu fa ipo e to sumal bal to sumal a fa to te matu a fa tua mai ia te au e tafe mai vai tafe tele to tonu ia te auto to tonu inside us vi ianeli e upo e fa e manuia o le fanua ia le woto ai foi i o le foi po tonu na ma foi po fa ma le fua o lo lau ele ma fa na wa manu wa fa o tama au povi ma u lafu ma moe o la tala no fa pitoa ia te oe so stangata te lua mafuta ta o lau ma moe la fa foi ia o la fa tonu o le ngata fo ilea o lo o ia fo ina i tangata vi ia le ali hallelujah glory o la ia i tangata o la mafuta ma oe hallelujah praise God vi ia le ali fa no fo e manuia oi le i lau fanua e manuia oi i lau fanua ma le fua o lau ele a manuia oi e manuia le fanua to se mea kua ku ile lau falele ta ua el mato e kale se ta o le Titanic ia Natalia isi malo ai te lo e fa manuianga le atua o kape ngo fa mo fo nga le ngo fa ingo ko ai a eva aila ua tupua e nei ia le pupu fai
oka o wala tuana nafi au tu tu mo tu oka pe fa e au fa I pe lima au fa I la oso angel fa I kas ai le ngata I le ole ano no o si o matou tua oina I o matou ainga wala au atu iai fa ina e falala tu ina a fa manuia le atua mamatua me ngai fa ise me aita miti le aonga I fa silo matua e fa silo la tu tina matua ese me ele maukele e kalesia elanga ele saule atua vakunkan kasi e kalesia e saule atua e tiaki oele e kalesia filifilia le atua le e kalesia manuia le fanua e manuia I le ai amene o oe live tipendi ai mea uma ia e le tipendi ni fanua afa I lo fanua wa fua mai aisa le leilo mafaufau ele leila u fa apolo kalame ele leila u tu umumusu ele leile alofa nai totonu ia te oe vi ile li e manu ia ole fanua o le fua o lau ele le otala noa na ele fanua e manuia o le fanua o le atua o lana whanau pei o e tena o lana whanau o le ekalesia e manuia o le fua o le ufan o le lau ele awo ke e o sorka ke fiu ai me ai o mai mal ekalesia afe maile ainga afe maile ainga ya o e afe avese me ai malo tua oi o e afe ane se amane se me ai masi au na nai te lua mafuta ile ataimi male ataimi o e afe ane hallelujah praise e faise polo kalame lei molo uso hallelujah e manuia oe hallelujah I fua o le lau ele nga o le fana o le atua o le lau ele tapena ele atua e toto e oe e fa apolo kalame oe tausia ile manu le povi hallelujah mata leo mai tangata pe o povi o langa amen ele o tausia oe ia o tau susu o tau susu o le povi a o le povi silina ulovan amen aya Falongo ale povi ya te ele povi ya te oe. Hallelujah. Lele wa tau susu le povi. Lele wa e tau sami le mamoe wa me uma wa fa manuele. Tu so le mena ta uma ile matua mo ta fia la tua ile ulo ele isi. E matua ita. Io e kusa o ma ile matu tua o e mo alo il kongol makupa. Makofal. Hallelujah. Ai le ni mato mo te musu e mai langa elianga o kele manga o ngi moe. O ave ai o mo ala ai o me e fai la mo fa ngala o fana. E o mo ile ai mo ia fai se mo au kele fi ai mo ala au te le fi ai mo ala ngo mo pepe feu ia au te rana fefeu praise God wa matu tua moa ai le fai enis ai au mai tangata e o mai pu ela to moa o malato ia le ai sa fu au me o mai te fai e fa manu ia le atu amen foi non me vai pu lima e manu ia lau ato atoa malau me e palu ai falau ale ato le e te tango ave ai se tupe i se tangata e manuia lau ato ina wa e fo I ato a wai sili le manuia o le fo I le na te tali ai a fai o lau ato la e fa polo ia fai ia au lau sului mo au tupe a au kupe io ke ia o nge ki fiesio ia au kupe ai a e tango hallelujah ale foi mai e manuia lau ato e ala na manuia o lo lima fo hai o lo tato fo hai atu e fa manuia mai le atua Amen. Amen. Ia lele. Fo matou po kalame lo fai ni sila ona le wala au fa malingu le oti na yo matou wainga. Ia lele. Inisio le kalesia, fatu le kalesia. Tau no mai ai maltina le oti. O le mamoe na luotu ine mato atu fatasi ate se mala wala tu mali wistoina tau no ia mali tau mai ai
pe te ua o se fai fi au o ai ele ai ngai ai ta tau nga mai ai e lo mai pe mo se mama no e fai e se moli mau pe fai e se tala winga i le toi ina mo wina e fo ilo na soifu ia le tu langa au ia il nei au ona ia vi le tu o le uche pe uche tala no atu e manuia lau ato malau me palu ai au falao matau lia la o le me palu ai falao o au polo kalame haleluia e fatino haleluia pelo ni me fai falao ai e io e pele ai me falao malea o au fuanga mau fatatianga o mea uma o le mea tausami le mea lea o le mea ai fatu mato e kale siele o ia sole o ia sole o ta fiwe fa puto tu pe o mai male kale siale ia le fo yo lu mai si ai o mai sinai mato e kale sia ma te utusi haleluia o fatu e vi ia le me uma e ta pena il fai nga malang o me uma le fai mai ele fio nga le atua o nei manuia le te o mai e nei manuia fa pe o fa malosi ona o mai o manuia na le ta o tua o apolo kalame fai male oli e fai male fia ina ia ile manuia o le atu e manuia o e pe a e sau o le e manuia lau ato malau mea e palu ai au falawa matau lia lau le utato i loros o le alo matau le falawa le masani ele nu o le falawa le faafeteina o le ata o le tino keriso e ino sia e tangata na ino sia i utai o le falawa le o le areto le o le ola hallelujah is the bread of life for you and me and everyone and all sinful world. This is the bread of life. Hallelujah. Tato o tangata ngasala. Ua tato tofia le o le mema na mana ia lau falawa ona te iloa fail falawa I tangata. E manuia fo ila mea uma tato te faia I lea taimi ma lea taimi. Vi ia lea li fai pule ono fitu. Foi bueno e manuia o e pe a e sau e manuia foi o e pe a e alu e uma tatou te iloa tatou te o ai e il manuia o le atua tatou te o atua saunia e le atua tatou te foi mai le anga e aona tatou whapeane pe a fina ngano I ai le atua ai a fai ai luma lo si e mo I ai tau ua puanga ai ti ngalo ulu le ste mai ai fa pe afina ngalo I ai le atua e manuia lo walu atu e manuia lo fo I mai danga lai te lua fewa I male atua I taimi uma I ia leli ele o fai ai lo malos fitu e tu ina mai e Jehova o e ita ia te oe o e langa mai ia te oe ile ia fasia I o luma o e langa mai ia te oe e tuina mai e Jehova o e ita ia te oe o e langa mai ia te oe ia fasia I o luma o le ala e tasi e o mai ai I latou ia te oe o le ala o ala e fitu e so sola atu ai I latou I o luma tatou poto ma faitala le anga I le stangata o famailia tua o io e ke ala kwala e fai o kala e kangaka ale telo hallelujah te loa o te fa longo ia hallelujah te loa tu e fa ngu uma ele atua tangata nei ele ai ma se tase ia se upu malosi pe stangata e tau tala mai fa maualunga wasola manatu ai na tasi lo loto kako wo ia io si kako tato wo ia aya lale ua tofu ar tangata se langa tele o tau mo o le atua e tau mo e ala I lana fionga pa ia fai melele te alatu si o mia o e tangata leanga
Haleluia, o le ala e tasi o mai pi e tasi le loto. Ai ao o ina fasia i ta ape i ala e fitu. Una e lo le o la iele mamalu o le atua, o le taua le o le taua le atua. Ala e fitu, nu mera le atua. Ta ape e se ai. Aia. Ai wha manui a le atua i ate o i ate a uma i tatou uma lava vi i le ali. A faite matu a whaalongo i le si ufofonga o Iova lo watu. Te uilo uloto la ua fionga. Ne i o uanga sala i ate oi. Pai pue valu. E pule Iova i a manuia oe i o fale saito. Ma mea umalama e tango i a i o lima. Na te wha manuia fo i ate oi le nuu ua fo ina mai e Iova lo watua i ate oi. I o le tātou te tāpena i le langi ma le ola e whawa. O le wai alu e te ilo e te alu i le manuia. O le te ilo le tātia ma i le manuia e te alu i. E le fe me mea. E whalongo. E pule Iova i a manuia oi i o falesaito. Haleluia. O le upule a le atua e te tufa atu. Falesaito o le areto o keriso o le areto o le ola. E te tufa atu le areto, le falesaito, o le ata o lau fasoa o le upua le atua. Haleluia. Nei mea tātou te whaiele ni a tātou te talanoa ai, o mea mai le nganga o le atua tātou te fasoa soa i whapupula o tātou mata, o unei foi mata, a toa maufu fonga ina ia tā malolosi, si sila mai le atua, o lo tā fasoa ina, haleluia, le areto male waina iona, tu langa e tatau ai. Le fa mai vai pule va. E pule Iova ia manuia o i o falesaito, ma mea umalama e tango i ai o lima, o e whalongo mai. Ni ia le ali. So se mea tātou te whaia, tātou te manuia. Haleluia. Ni e so se mea fo i e te iai, e manuia. Pos whalamela me le ainga whaitele tangata palau wale ma tangata so o le atu inga te e tulimata ia o ia ia le tangata e tulimata ia oe. Langa lai mai me tele latu el tele nga o mea ai. Tele latu tele vava ini ia tonga pe a fua mai. E te latu tele vava ai ni ani mea po lea pau wale mea o lau tatalo i le atua. Ia manuia, ia manuia, ia manuia le wha moe moe. Ia oe. E le ngata ina wha ai loa ma wha tau nuu e le atua a o lo loto. E wa tau ma sua sua la uipu e te whaia le upu a tā vita. E te laulau mai mea o le la o ai ma ui luma o e ita mai. Ua e whaau uina lo ulu i le suau. Ua tau ma sua sua la uipu. E tau ma sua sua a wha manu yanga le atua. All blessing from God is overflow. Hallelujah. In every direction. Why? I share. Ngai wha manu ia mai e oba i ate oi. Waiwa. E whaifo i oe i ova manu upa ia mo ia. E pei ona tau tō mai o ia i ate oe. Pe a whai e te tau sisi i ana poloa inga. I poloa inga i o walo watua. Ma e sa vali i o nara. Pe ha whonga mai. E whaifo i oe i ova manu upa ia mo ia. Te lea tangata te roho i se awa koe kangola karinga o lea tuai pa ia. I oe. Pie saufa penalti Apollo e lui oi kala ngaka. Ele ya e te ata o ia te la ngona le mamalu le tua maleo le tu ele o mei le te mana o fe mei tanga aya. O tala lai pua ina mai ele nganga le anga o le nganga le anga. O subela sumara nginga subaya o le nganga le anga. Ia e loa. Tele tangata. E o mai e tau mawhai mai au mai lea upusu. Mai lau sungana wape ngainga. A fiu. Te loa le nganga le. Te loa.
te no fa o te lo ele no fo le tau mo fai se si awala tu e fai mai fo se stala ai sea ele tau o e lo tau e tau e le atua io e la fa pe awa e ita pe fa pe la wa mi mika I me la fai mai elo hallelujah ia o ele atua e ke vivi ia o ele atua e masane o la pe fa folinga vivi I mai ya ke o me fa ma mai ni upu ia te oe. Hallelujah. Awa e loa o lea nganga fa salave. Praise God. E pei ona tauto mai o ia te oe. Pe a fai e tau sisi I polo a inga o le upu lea lea tua. O I o valo atua. Ma e sa vali I o nala. Io e tatou te ele fai tatou sa vali ala o le langi. Ia o fai on tatou fatino ina. Ona o lou wha maua lalo ma e loa o oe o le tangata ngasala. Au wale wha maua lunga. Au wale so ona tautala. Hallelujah. Olo o soi fua I e ova le atua nate. Hallelujah. Sila fia manatu. Manate faita wina. Manatu ese o tangata. Ia le ali. Praise God. Foi tatou wha longo ia ilunga I polo kalame ese. Hallelujah, o loa ngai mai foi I to tonu e kalesia I tonu nu e mai se foi le malo tala ese atangata ele fa apena o se tasi se itu saule itu al watu le itu le atau te lo le faita wa I misanga o tala ma upu na o le atua na te silafia loto uma manatu ua tonu I le loto le tangata a o se le atua na te silafia le taunu uma ni ia le ali e pues fulu ona iloa I lea e nuu uma o le lalolangi ua wha ingoina o I le suafa o Iova ona matata ua I lea o I la tōu I ato e te ilolo uola I le upo le atua io e whapenan whai upu mai tangata I ate I tato ona iloa lea e nuu uma o le lalolangi le wa matana wa I mai lalolangi I ate o e malo lava o langa Hallelujah. Fau mai le upu le atua, ele faua I sou poto, ele faua I sou manatu, ele faua I sou watamaini au a ongo. Ai fau I lou whaalongo, I le upu le atua le whape mai ai tā vita, ua teu I lo uloto lau a fionga. E te malosia, e te olia. Vi ia leli, ia I le atua le vi inga, ia I le atua le whaamanu. Praise God. Sumartasi. E whatele ina I Iova o mea lele I ate oe. O lau whanau ma whanau au whanau vai. Ma whanau au manu vai wha. Ma le fua o lau ele. I le lau ele. Ua tautoa I Iova I outama. Na te fua ina mai I ate oe. Ia lea. Tau lia alpoka la mele ale ato ia mose ma le nu atoa, tau te tama le lei, ma tau ta maiti le lei. E ave atu outou I le nu una au fola ina. Hallelujah. Ia ile anga le lei o le atua, ma le pa ia le atua. Hallelujah. Ia manuia outou. Praise God. Le fai mai, hallelujah. E fa tele ina I Iova. O mea lele I ate oe, lo wainga na o mea lele ia mea e alwatu I ate oe. O ma fau nga foi. Na o mea lele po ai ale tangata po ai tangata lana o awala na e tautou tele o taula I a e loa la le upulea. Tautou tele o tau mo o tautou uso a tangata. A o a nganga whaasalave. O le ifai pule o le vani monimo. Satani mana au. Wale ngofole le I Satan. Wale nofole le I Satan. Aisea. Ua nai loa ua umana. Tofi tofa. Ele atua le meno. O ia o le makamaka o le afi. Ma nga ia tua ima ilato uma. Ua le whaalongo. Ua le matua whaalongo ili si ufonga o le ali. Oe ua maua mea. Oe ua maua le malosi. Ona le manatua le o le atua.
au fai e lona o langa mo langa fo vale i le tangata ma le uso ma le tua fin vi ia lele mai e fateleina i ova o melele ia te oe o lau whanau ia whamanu ia fo i le atua i lau whanau tilo a oe ia ina ia tātou whanau ai le ngata i tātou whanau ai tātou wa ai o whanau uma ale e kālesia, po ole e kālesia, e o mai whai mai ole olo ta mawhale anganga, ta mawhale anganga, ta maole whale, o tangata umana na, e te wa ai ia ola manuia. Walanga o mai ese umamea lai tutupu mai tangata ese vai le whainu ai. Ai o lato wa ai mai ia te oe ma le whanau ma mea umafo, ia whamanuia ai le atua inisi whanau oanga i mai le whamai Yesu, e iai maa moe, o loo i le isi loto e tauna au mai nei. E tauna i le loto ale nei. Ia whapena, o lona winga e tauna inu i so se i le vai le lei ina uwa ai a te oe. Hallelujah, whamanu yanga fo i le uwhanau whapena. Au when tupu mai ia whanau. Tupu mai ina ua e whalongo i le upu ale atua. Tupu mai ina ua e whalongo ma ana i le upu ale atua. Hallelujah. Afo e whamanu ia mai le atua. Ai fo ilo lato tupu ai. E whai a ma whamanu yanga i mea umalatou te iai. O au manu vai wha, ma fua o lou lau ele, i le lau ele na tau tō ai. E nao, a whai fu e tau tala mai mea umatatou te whai ele whanua, vi ia le ali. Ai a whai e tau tala mai, o au manu vai wha, na matau lea tō tele o tātou tangata, e o mai pe ole a mi ole. Hallelujah, pe ole a mi ole, le onga pe ole la, whapena, tasina manu vai wha. E o mai mangu vai whaanga. Ai o mai el manu. E tau maua mai le tala ia. Le tala lai le mua le tupu mata upes fultol. Nā alu ele tangata o le atua e alu. E tau le fe au i oi peteri. Alu ma le upu le atua. Au eke ai o au eke ingu. Fo i mai le ala u whakonga o kia oe. Manu malor tangata i mea umana alu. A wasau ai muli mai ele tangata wa whata mala. Hallelujah. Ia wasau tangata na mai o aufo i le profeta. Na au mai ele angelu le fe au ia te au tisau i wa ai tangata o le atua le sau e abele whale whaisana mea ai. Ta oe. Ia ngā wa ia i mara tangata. O le mela le o te fia au mai ia te oe o le asini le na lato wai. O mai lola tangata o le atua, le ufai mai le atua i ate au. O oe o kanka fau vale i ate ia. Wai le whaalongo i le nopulanga le ua esa oe ai ilo ufale. A le na sau nei fai mai ia. Ia wai vai mai ala e tofo mai le atua i ate oe. E tofo oe le atua po o moni. Po ato atoa. Whapena o tato tangata vai a sau le atua e tofo mai le atua. Te lara tala tangata lea. Mai le atua e tele o ilo ainga ai te oti le ala e sa oa o mana ia la e le leona na o sofaia fatonu ele atua le leona pa ele leona le toi ina lo e ku ila lo le uru oki ai mataulia o le alatu le leona i le fatonunga le upu le atua fa mai le atua fasioti le tangata lea na o le tangata le na fatonu ele atua mataulia la e fai ia mo meo a vaunga manu ia maita lisi manu e maisi o manu fe ai e fe tele ina i manu ia la lata ia a sinima ma moe palasi le tangata o le atua oki kongo le ala tu maile asini le sipito tu watu le leona kangako o manu whaalongo i le upo le atua o ia manu o le tangata leona lona o langa pei o le leona e pei o le taika e pei o le pua ai vao le olanga e pei o le maile le olanga kulou. Aia, a o ina whaalongo lo olanga maile ma lo olanga ta i whau. Hallelujah, samu soloma, eko meleanga. A o ina whaalongo i le upu o le atua, liu sua mai. O le ata na o le leona ua tu le leona tu le asini, le manu au auna lelei. O le ata o le tangata au auna i lono matai. Leo watu tuma ma ai tangata na sauma le upu le atua. Ai le usta, ai le whaalong. Ele i ai le leona le asini. Wana ole o mai o tangata va ai.
Whaafsanga ile asini malele ona. Ile oti ole tangata ole atua. Na watu male upo ole atua. Ole fo ia ile upo ole atua i tangata ile leona le ole atua tangata whainga tā le olanga. De asini ole atua le tangata polonga le olanga. De le utau whai baba. Ia ua whaamanuia ia ile atua wa ame ia ile atua lana upu. Le ua tātou manuia. Tātou ole ona ma asini ma povi ma maile. Puaa. Hallelujah. Ua tātou whaalongo ile upu ole atua. Saunia. A whaitou te matua whaalongo ili si ufongo i ova le atua. Whamanuia leo le atua i ate oi mea uma. Sumalua. E tatala mai e ova lo na tuunga o loa le lei. Ma oe. O le langi lea. E fua ina mai ai ole. O le ua i lo unu. Iona po e tatawai. E whamanuia ai foi mea uma e te whaia i oulima. E te avatu mea inu ue tele. Ai te le no mea. I aleli. Whamanuia le atua i ate o i oulima mo tātou lima. Ona o lana upu. Ona o lana fionga. Hallelujah. Wa tātou whatinoi. Whai mai tātou tele aisi. Tātou te le no mea. Ai fua ina e le atua me i ate i tātou. Wha mai tāwita wa autoi ina au. Sa autou le lea. Te le iwa ai lamba i se atali i po se afine o le atua. O aisi le awala. Fian tangaiti o tangata o aisi le awala. Hallelujah. Fian tangata o aisi atu fia whai matou wharesa fia whai. La wa mai e le atua lau e kalesia. E fua i aile whainga o lou wharsa, lau a mai e le atua, lau e kalesia, e fua ina le tau le whanua, lau a mai e le atua, a le akako ke o a isi solo. O kako uwa ai ilunga o penga te whailangi, ua whaasala lau ai a isi ngā kangaka a. Whamai tā vita, ua outoi ina sa outau le lea, te le iwa ai a isi, atali i o le atua o aisi le awala. A lea. Ang o whaamanu yang ale, utato whaalongan whai upu lea. Hallelujah, praise God. E fua ina i e, hallelujah, te whamai e tātou te le no ina ni mea. I ia lea tua, e te avatu mea inu ue tele. Ai te le no atu, no atu. I ia lea li. Ia kako wa ai whailo, ale wharsaka wai ngofo, mai ka ngaka ilung mole. Orpo kalame wha anei lea whaia, tele o e kalesia, whaahalu o ile tala o wala awatu i ate outou i outou. O lea o ngauka. Wasa nga whaia lea mea ai leo wheka uima. Male e kalesia. So na whaia lea mea e wala au. So na whaia lea mea ua so na whai whapea. Le whaalongo i le upua lea tua. Lai whaia i le poto. Lai whai lea tamai. A lai whamai lea tua. A wale aisi. Ai aisi lea tua. Mato fale le fia fai o fatu mato ka o te aisi le atu te le aisi sisi a le o te aisi le atu tu solo na fio e ia fasino mai fo il fainga fa il mato fale le fa il mato e ia le ali ele se mela aisi te le meta tu te aisi ai fu tato o le mafa fa le upo le atu o le upo le atu hallelujah. E tala ina i ovala na tuunga o loa le lei mo oe. O le langi lea e fua ina mai ai ele. Ele ua i lou nuu. Io mai ai o le ua i lou nuu. Po e tatau ai. E whaamanuia ai foi mea uma e te whaia i ou lima. Ma i o whaia o kako ou lima. Hallelujah. E te avatu mea i nuu e tele. Ai etele no mea. Praise God. Ia, ia leli. Praise God. Fa o mama ia fa buia su fast, su tolu. E fai foi e Jehova. Oe fai foi oe Jehova maulu. Ai le fai maiu. E te au pito alunga. Lava ai etele lau walalo.
pe a fai e te whalongo I polo inga, ai o walo watua o te whai atua ia te oi le aso nei, e tausi iai, ma e whaia. A mene o mele au sofa mai, o ai a taitai a tātou, o ai a taitai a tātou, mai Yesu, o ali I onu ese wali I tai I lātou, o ai a iale whaalupenga o lengu, pe kako whalonga, a o tau. Si me va penga, o le fia mua mua, muli muli, o le fia sili, sauitua, le fia taitai, fai mai u, ese le mana I o tātou whalongo I le fionga le atua. Manuia I tātou, fia I tātou, e ola I tātou, tātou te vava I pēr I le atua mana whamanuianga. Hallelujah, from wha, a wafo I ete alu ese, I upu uma o te whai atua ia te oi le aso nei, I le tūtau matau po le tūtau wanga vale, e muli muli atu I atua ese, ma au na iai. Au ete alu ese le afionga pa ia le atua ma le upu le atua ta whalongo e le ia fiafi. Hallelujah, la tau fai pia anga I atu tātou whalongolongo. Le wai whalongolongo I le manuia o le tangata e matua whalongo I le upu le atua. Hallelujah, lana I el whalongo e alo luate I a ua tatia e se lau whalongo e whailo umalosi. Ai anga le leile atua mtutuli au puina I tātou e le mana o le anganga pa I e whaamala malama whalau te leina e le anganga o le atua. Lana lava sāmali I tātou te olai. Mo tātou oli ma fiafiai. Fo ia te oe ta male vi inga. Anganga pa ia whaaftai. Hallelujah. I lou whaongaina o le mea whaingaruenga. Hallelujah. Tu mau ia te oe le whaamanu le whaane tanga I o vai le atua le ta male atua le alo le atua le anganga pa ia. Whatau waa ia te imatou. Whaamanu ia u ainga I lunga upenga ta whainlangi ma lau whanau. Ia le manuia o lau fio ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.